Da je bilo včeraj jako. Včeraj je bil tako. Pa kje ni pršel? A ne, kot je to un. A ne, stalo. A je pršel? Si pršel, O, stari. ja. Težko se upalil ogenj. A ne, da. Daj, parkiri kolo, gremo s supom. Ma sorry, kaj mi imamo črni pustili. Ma ni farke. Si pršel vsaj danes. Jep. Da gremo s supom. Čakaj, jaz grem še po Jopič. No, zakaj pa čo rabiš? Pa če mi je mama rekla, da mi bo vzela konca cel teden. Pa ja. Se bom Vse utopil. sem vz enega. A, jaš. Nega niti uprezna. Ja, je že sposobna, da bo videla. Verjemi, mama. O, čakaj, že nisem bil na supu. Jaz kaj imam fajn. Daj prej. Dobro, pa si. Prosim, kolega, obrni. Ja. Gremo tja. Ajde, gremo tja, kjer se ti ko vidiš ure hlode. Oj, okej, ja. Vrn. Si ba. Bogi vidi, kaj danes ga je odneslo. Zdaj je že kaj noč. Bova šla jutri takoj, ko se zbudiva iskati. Zdaj se ne morava. Itak je kaj daleč. Ja, je že tema, tako da škoda za video. Samo še papriki so od njega ostali. Dobro. Dobro. Bova jutri. Ja, bova jutri. Lahko noč. Lahko noč. Pa kje ti igrce igraš? Vi, da morava iti iskati, si pozabil. A ja, ne, to se pa res pozabil. Dobro, zdaj. Sem da si oblečem majico. Ja, je. Vid! Vid! Kod je? Pa vid! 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 Aj gor. Ne, tam spadice čudni. Vid! Vid! Ne, evo ne se. Kod je? Na nis. Vid! Vid! Kod je vid, no? Že na uro ga iščem. Boj se, da ga... Tam je! Tam je! Vid! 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 Vid se! Vid se! Vid! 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 Ne, pazi, motim to. Pazi. Vid, kako da ste napravili? Kako da se nismo Hotel mogli sem rešiti? iti ven, ampak se mi v neko vrečko, neka črna vrečka. Odeki mora biti slučaj, kaj umazano. Nema res. Zaradi nje si mogel tam na plaži. Sami turisti vse to dajo. Plastika pa to. To ne bi smel metati vse. Zakaj vid me pomaga? Ja, zakaj da on ne pomaga? Zdaj se nekaj zatakana.
Jo.